Shwmae, croeso nôl fy enw I yw Zati. Heddi fi jyst moyn diweddaru sianel fi, bod yn onest. Fi wedi bod yn anghofio am sianel fi, wedi anghofio am postio mwy. Fi wedi bod yn prysur gyda popeth, gyda bywyd, gyda lot o pethau. Fi wedi bod yn symud, wedi bod yn tŷ newydd, setlo, mae gwaith dy fi, mae lot o pethau. Yeah, basically bywyd. Anyway, un reswm pam fi'n diweddaru sianel heddi, achos blwyddyn ma yw 5 mlynedd ers fi'n dysgu Cymraeg. Felly, Horray! Fi hefyd moyn dweud I chi bod mae gyda fi cyfryngau cymdeithasol yn Gymraeg. Mae gyda fi Trydar ac Instagram. Mae manylion lawr ma. Felly, os mae gyda chi cwestiwn, just moyn dweud hello neu rhywbeth fel yna, just anfon DM, anfon neges I fi. Byddai ateb. Os fi ddim yn ateb, just anfon mwy. A hefyd 5 mlynedd ers fi'n dysgu Cymraeg, fi wedi cael llawer o cyfle I defnyddio Cymraeg fi mewn cymdeithas, mewn gwaith, mewn projects. A un diwrnod fi'n gobeithio fi'n gallu defnyddio mewn academiaeth. Gobeithio! Yeah. Fi jyst moyn dweud diolch yn fawr hefyd I chi I dilyn fi ar YouTube ma. Neu YouTube fi wedi dysgu llawer o pethau. Fi'n gallu clywed sy'n fi'n dweud y gair yeah, fi'n dysgu lot, bod yn honest, o wneud fideos ma. Fi hefyd moyn dweud diolch yn fawr iawn am cyfnogi fi ers fi'n dechrau dysgu Cymraeg. Summer, been 10 piece. Okay. Anyways, yeah, bydd angen I fi mynd nawr. Tan tro nesaf. Felly, tan tro nesaf, hwyl, tara! I jyst moyn dweud, bye-bye. Hwyl! Hwyl!